Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Anṣuf s les abonnés jdiden wala iqdimen. Tanemmirt-nwen, di tettakem afud i wakken ad kemmleɣ di ccɣel-agi yelhan i xeddmeɣ. Rnan-d aṭas les abonnés, tanemmirt-nwen. Ssarameɣ ad d-rnun kter, parce que bac ad timɣur la communauté-nni-inu. Voilà, taqbaylit-nneɣ, i wakken ad tt-neṭṭef, ad timɣur la chaîne-nneɣ. Voilà. Ass-agi, ihi, wwiɣ-awen-d le flan. Le flan-nni i yettnuzun di les boulangers, neɣ deg winat isem-is, di leqhawi. Ad ten-znuzun di leqhawi. Voilà. Donc, daki, teḥwiǧem daki snat tmellalin, la vanille, toujours le dessert, la vanille, un paquet la levure, cwiṭ lemleḥ, lkas ur yettčaččar ara uyefki, sam ṛebɛa n lkas n sskeṛ, zzit, kif kif, ṛebɛa n lkas. Sɛiɣ daki lkas d nnefṣ n lfarina. Ad d-bduɣ tura ad d-rẓeɣ timellalin. Ad s-d-rnuɣ sskeṛ. Ad s-d-rnuɣ la vanille. Ad ten-rwiɣ mliḥ mliḥ. Ttuɣ lemleḥ, uqmeɣ-as ciṭuḥ lemleḥ. Uqmeɣ-as une pincée lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ tura daki lkas, ṛebɛa-nni n lkas n zzit. Ad s-d-rnuɣ ayefki. Voilà, ad ten-id-rwiɣ daɣen. Ad d-siffeɣ daki lkas-agi n lfarina. Ad d-rnuɣ ɣer-s un paquet la levure. Voilà. Ad d-rnuɣ nnefṣ n lkas nniḍen. Voilà. Akka. Voilà. Ad ten-id-rwiɣ. Aql-i ceɛleɣ la cuisine ad teḥmu. Aql-i rwiɣ-d yakk wid-nni. Ad teddmem daki sniwa i yesɛan 34 ɛla 25, neɣ 24, taki tesɛa 24. Ad tesmirem yakk akka. Ad tsadlem. Le four atan ad iḥemmu. Bac ad lḥun yakk s yiran. Ad sɛan yiwet, ad tewtem akka. Ad d-iffeɣ cwiya n nnefs i yellan zdaxel. Ad tt-rreɣ tura ad teww. Tura ad uɣaleɣ ɣer la crème, le flan-nni. Ad ḥwiǧeɣ daki sin lkisan d nnefṣ uyefki. Ad ḥwiǧeɣ daɣen lkas n waman yakk d lkas n lqareṣ, jus de citron. Ad s-d-rnuɣ daki ṛebɛa tjeɣlin n sskeṛ yakk d tijɣelt n dessert n la vanille. Daki ṛebɛa tjeɣlin timeqqranin yeččuren bombé, la maïzena. Voilà. Donc, ad d-rwiɣ kullec akkaki. Ad t-id-ssewweɣ. Aql-i kkseɣ-d ssniwa tura. Ad ddmeɣ taferciḍt. Ad tt-fluɣ yakk akka. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ, ad ruḥeɣ ad ssewweɣ tura la crème. Parce que la crème ad tt-uqmeɣ teḥma. Voilà, daki tura ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Voilà. Attan tura tewwa la crème. Ad tt-id-smireɣ. Akka i teḥma. Voilà, atan ad t-ǧǧeɣ akka ad yismiḍ. Ad nuɣal à l'étape taneggarut. Tura la couche taneggarut ad xedmeɣ tura. C'est un décongèle. Teḥwaǧem daki lkas n waman akka, lkas n sskeṛ, yakk d tejɣelt n la maïzena. Ad smireɣ sskeṛ, ad t-ssefsiɣ deg umeqli akka, à petit feu kan, bac ad yuɣal caramel. Mbeɛd ad as-rnuɣ aman-agi yakk la maïzena, ad ten-xelḍeɣ, ad ten-rwiɣ di sin yid-sen. Atan ceɛleɣ-as-d tura afarnu. Ilaq à petit feu kan ay ifetti weḥd-s, ur ilaq ad iḥreq. Ad iḥreq, waki isem-is, le caramel. Donc, ad t-ǧǧeɣ akka s leɛqel-is kan ay yeww, ay yefsi. Aql-i qqumeɣ-d tijɣelt-nni maïzena deg waman, di lkas-nni n waman. Akka tt-rwiɣ yerkul, ad s-d-rnuɣ cwiya arôme akken n caramel. Voilà. Ad t-rwiɣ yerkul. Ad t-id-smireɣ sufella n sskeṛ-agi. Atan tura yefsi waki. Ama twalam tiḥebbuyin akk fsint, ur teǧǧaǧam ara kan ad yeḥreq. Ad s-d-smireɣ tura lkas-agi n waman, yakk la maïzena. Voilà. Akka. Ad t-rwiɣ s leɛqel kan. Akka, akka ad yefsi. Ad s-sneɣseɣ cwiya. Ad t-id-kkseɣ seg ufarnu. Tura aql-i wwḍeɣ-d l'étape taneggarut. Atan décongèle-nni-inu. Sewweɣ-t-id akkaki. Donc, mačči d aḥraq i yeḥreq, ah. Win at isem-is. Le caramel-nni, il est marron, donc tzemrem ur t-txeddmem ara, win ur t-nesɛi ara, sinon yelha ad t-txedmem. Le goût caramel. Ad s-yettak un bon goût, yeɛni. Voilà. Armi d-bḍiɣ, wamek i d-mmektaɣ, tzemrem ad s-txedmem akkaki di ttnaṣfa, garniture i wen-yehwan, kawkaw, lluz, pistache, neɣ faux pistache-nni, voilà. Txedmeḍ yakk akka. Yecbeḥ akken wamag netta yella naturel akkaki, akkaki, akkaki gya. Voilà. Voilà, ncallah, ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo, ad tt-tɛerḍem. Voilà, ad tt-tpartajim daɣen d twacult-nwen, yakk les amis. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.